Welkom by it Stjerkafee. We hawwe fan alles meimakke dizze wike, dus ik soe sizze, sjoch mar gau. Stjer TV. Goeiedag, we binne hjir by Van der Meulen Metaal. We sille hjoed jitizer een fan it leven beroven, of teminsten twa jonges dêrfan. Ja, mar leuk jonge, want iemand die bellen, dan is wis dat een leuk feestje wordt. Je gaat eraan. Ja. Fuck! Eruit! Eruit! Hey! Wat moet je ik op de sloot hier in mijn goal? Hey! Hoe was het om aan die kraan te hangen? Oh, dat kan wel eens. Ja, Six Flags. Ja, we kregen Six Flags. Een Efteling. Die gewoon achtbanen zonder nodig hebben tellen. Geweldig. Ja, super. En dit hier we er nog in hier, dus wij dachten, ik denk, dan kennen wij dat ook wel. As kamerafrou by Stjer TV moatte je de eagen yn 'e achterholle ha. Ik schrok heel hard. Middeis gongen we nei Stâl Okkema om Gerrit Breteler mei in katapult fan in hynder ôf te sjitten. En it giet flotter dan ast tinkst. Ik bin krekt fan it hynder ôfsketten. En wat fûnen jo dêrfan? Om te, Ik fûn it enorm sensasjoneel. Ik fûn it hiel leuk. Gerrit swetst je wat út syn nek, want hy docht net syn eigen stunts. Hjirfoar ha wy in stoere stuntfrou, namelijk Betty Dol. It is net de earste kear. Ik ha it in kear earder dien by de Frisian Proms yn Ljouwert. En no wurd ik frege om it noch in kear te dwaan. En hoe fûnst it om dat yn de film te dwaan? Ja, ik bin onherkenbaar, dus dat is wol moai. Fynst it net jammer datst dan net herkenbaar bist yn de film? Sa? Nee, hè? Nee. Nee? Nee. Stjer TV.